Паян Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Николаев урамӗнчи ярмӑрккара шӑматкунччен ӗҫлет. Иккӗмӗш ҫӑкӑр уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗрулми 2019 курав кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртет. Шупашкара ҫӗршыври 20 ытла регионтан тата Беларуҫ Республикинчен иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илекен 88 компани килсе ҫитнӗ. Кашниех хӑйӗн продукцине пахалать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫулран-ҫул чир-чӗре парӑнмасӑр ӑнса пулакан ҫӗрулми ӳстерме вӗренсе пынине калаҫҫӗ. Вирус тата бактери чирӗсенчен тасатнӑ вӑрлӑха ӳстерекен ял хуҫалӑх предприятийӗсем нумаях мар. Эпир ҫак ӗҫе туса пыма пултаратпӑр. Пирӗн ун валли лаборатори пур, тивӗҫлӗ специалистсем пур. Ҫӗрулмирен пысӑк тухӑҫ илес тесен, паллах, ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Унсӑрӑн Раҫҫей Президенчӗ ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама йывӑр. Кунта патшалӑх пулӑшӑвӗ те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Федеральнӑй шайран ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсемшӗн, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемшӗн кашни ҫул пулӑшу хутшӑнса пырать. Кӑҫал та ӗнтӗ пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа уйӑрнӑ фермерсене пулӑшма, пысӑк хуҫалӑхсене пулӑшма. Кашни ҫултах ытларах укҫа уйӑраҫҫӗ. Паянхи кун патшалӑх пулӑшӑвӗ пысӑк хуҫалӑхсем валли пур техникине илме укҫине параҫ. Кашни гектар пуҫне укҫине тоже уйӑрса параҫ. Ну ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ каласа хӑварас пулать, улма нумай пулнипе пӗлтӗр ҫӗрулми хакӗ пӑртак чакрӗ. Ҫавӑнпа Путин та ӗнтӗ задача лартать. Экспортировать тумалла тет, ытти ҫӗршывсене сутмалла тет. Пӗлтӗрхи ҫул, 18-мӗш ҫулта эпир виҫӗ хуҫалӑх пирӗн Казахстана сутнӑ эпир. Иртнӗ ҫулсенче Чӑваш Енри пысӑк хуҫалӑхсем 140 пин тонна ҫӗрулми туса илнӗ пулсан, халӗ ҫак кӑтартӑва тата 20 пин тонна ӳстерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем наукӑпа техникӑн федераци программине те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавна май кӑҫалах Комсомольски районӗнче вӑрлӑх ӳстермелли хӑтлӑ теплицӑсем тума пуҫламалла. Кайран ҫак опыт ытти районсенче те аталанӗ. Уявра ҫӗрулмирен пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ куравӗ те сумлӑ вырӑнта. Поварсем хальхинче 119 тӗрлӗ апат хатӗрленӗ. Тутанса пӑхакансем яланхиллех йышлӑ пулчӗҫ. Килнӗ те-ха, ҫисе пӑхас тетпӗр вӗт-ха пурне те. Пурте интереслӗ вӗт. Рецептне вӗренес тетпӗр, картошка илтӗмӗр вӑн. Николаевски суту-илӳ комплексӗн картишӗнче вара ҫак кунсенче ҫӗрулми пасарӗ ӗҫлет. Чӑваш Енри вӑрлӑх хатӗрлекен ултӑ хуҫалӑх ир пуҫласа каҫченех хӑйсен продукцине сутать. Ирхи ҫиччӗре килтӗмӗр те уже черет тӑраҫҫӗ, ҫынсем тӑраҫҫӗ. Картофеле, ҫӗрулмине илсе килетпӗр, пӗтет пулсассӑн. Туянакансем пулсан эпир шӑматкун сутма та хатӗр. Хуҫалӑхӗнчи ҫӗрулми вӑрлӑхне ҫӗнетес текенсем районсенчен те килнӗ. Ҫиччӗ ҫурра тухрӑмӑр паян машина тытса, тара тытса килтӗмӗр, ҫитрӗмӗр. Ҫӗнӗ сортсем ҫӗрулмисем туянма. Ред Скарлетт ҫӗнӗ сорт туянтӑмӑр тата Импала ранний сорт тесе, лайӑх тесе каланӑран. Ыйткаласа пӗлетпӗр пӗр-пӗрин хушшинче те. А эп теприне илтӗм. Час калап мӗнлине илтӗм. Мираж хӗрлӗ хобӑлӑ. Тепри Ариэль сарӑ хобӑлӑ. Илингон валли как раз пиҫет. Кӑларатпӑр та ҫиятпӑр малосолка хӑярпа. Кунта пирӗн тӑрӑхра ӑнса тухӑҫ пама пултаракан вӑтӑра яхӑн сӑртлӑ ҫӗрулми вӑрлӑхне туянма пулать. Хула администрацийӗ вара яланхиллех пенсионерсене пулӑшас тӗллевпе ҫак ӗҫе волонтерсене явӑҫтарать. Ҫичӗ водитель тата вунӑ ытла студент пасар хупӑничченех ват ҫынсене туяннӑ ҫӗрулмине килӗсене леҫсе параҫҫӗ. Куравра ял хуҫалӑх техникипе те паллашма пулать. Кирлӗ пулсан вӗсене туянма май пур. Кӗҫех ҫураки ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.